Moish bobildolni sakbriko so·ota. Niamgrik koila cho·aniko champengchina NGT ge·eta. Sildorengko goe ga·akatna App 16-ko jakkalja. Rimchaksoa sakantikon gitalgipa koborrangna, da·o na·simangna koborrangko talate on·anggen. Koborrangko na·simang A·chik Koborrangniko knasona gita man·enga. Koborrangko an·ching joljol knangskaina. Chhattisgarhni Sukma district-o Central Reserve Police Force, CRPF aro Moish bobildolrangni gisepo gogrikao sakbri bobildolrang so·ota man·aha. Mongolbar pring 6 bajimango Commando Battalion for Resolute Action, CoBRA unit-ni operation-ko a·bachengataon gogrika a·bachengaha. Bhimapurini kilometer 1 mang chel·gipa Jagargunda jolni diltugipa buringo ia a·sel ong·aha. So·ota man·gipa sakbri Moish bobildolrang uniform gana, uamangoniko ge·sa INSAS rifle aro ge·gni 303 rifle-ko ra·sekaha ine CRPF official parakaha. Chel·chakgipa dol gogrikgipa biapko sandikuenga ineba koboro aganaha. Niamgrik koila cho·aniko champengchina NGT ge·eta. Meghalaya a·doko Niamgrik koila cho·aniko aro koila salura·anirangko nikna man·engkuani gimin, a·doko Niamgrik koila cho·aniko aro salura·aniko chu·gimik champengatchina gita ka·moni neng·takatgimin Judge BP Katokichi dilenggipa NGT-ni komiti ge·etangaha. A·doko Niamgrik koila cho·aniko champengna nangengani gimin, re·anggipa Sombal salo NGT-ni komiti Shillongo tom·e chanchirimangahachim. Meghalaya a·doko Niamgrik koila cho·ani aro koila salura·anirangko songbatrango seanirangko nikna man·rongengachim. Katokini aganani gitade adita salrangna skang East Jaintia Hills a·jao koila salgipa truck gari a·sel ong·anichi kam ka·gipa mande sakbrini sina nanggipani bidingo report-ko bi·on ia a·selni bidingo a·dok sorkari talate on·na man·jahachim. March-ni 11 tariko Khliehriat Police Station-ni ning·o donggipa Sutka jolni 3 kilo-o gari a·sel ong·anichi mande sakbri siangan baksana gipin sakdok manderangba saknaanirangko man·na nangahachim. A·sel ong·gipa gariara Silchar-o register ka·gipa gari ong·achim inesan Deputy Commissioner chingna aganaiha ine Kakoti aganaha. A·sel ong·anio sianggipa manderangara Bihar a·dokoni ong·achim ineba koboro parakataha. Sildorengko goe ga·akatna App 16-ko jakkalja. Pakistani military India-ni dabiako jechakaha, jeon uamang US-ni tarigipa F-16 fighter jet-rangko Balakot-o Jaish-e-Mohammed JeM kenatgipa a·tipo uamangni mongsonggipa chadapanirangko dakna, chadapskaaniko dakna, India-ni kosako jakkalako jechakaha. JF-17 Thunder combat aircraft China baksa nangrime dal·roroataha, kamko ka·o jakkalaha. February 14 tariko Pulwama-o kengnigipa chadapaniko dakani ja·mano Indian Air Force baksa bangbango chadapgrikani ong·ako janapo, jeon Pakistan-o ma·chakgipa Jaish-e-Mohammed daito ong·ako dabiaha. Pakistan Army agantimgipa Major General Asif Ghafoor agana Indian jet-rang February 26 tariko Pakistan airspace-ni niamko pe·aha. Nangchongmotani ong·o gimataniko dakagri bomarangko godapaha. Balakot-o Jaish-e-Mohammed JeM bobildolni kenatgipa a·tipo Indian Air Force-ni bangbangoni chadapaniko dakana, chadapskaaniko dakna, Pakistan-ni joton ka·ani salsa gipino F-16-ni chadapanina Indian Armed Force-rang AIM-120, AMRAAM Advanced Medium Range Air-to-Air Missile-chi chadape mesokaha, jean Indian simao ga·akaha. New Delhi indakeba kattani ka·mao salsretaha, Indian radar-rangni ra·sekgipa electronic signature-rango chadapchenganiko dakna F-16 jakkalako kakket ong·a ine mesokaha. US State Department jinmana uiata, uamang jakkalaniko matchotana ku·rachakgrikani niamko pe·o India-ni kosako America-ni tarigipa F-16 jet-rang bil gnange jakkalani Pakistan-oni bang·a uiatani on·ako niamaha. Sildoreng jean indake nisanrangko ra·e dolchapaha aro uamango chadapaniko dako JF-17-ko jakkalaha. Aro maikai F-16-ko jakkalna nanganio maini a·selo uamang jakkala jakkalja. Maina un somaio Air Force bangbango kamko ka·na man·jani a·selo da·ode maikai F-16-ko jakkala jotking dakani bidingo MOU-rangko nina Pakistan aro US-ni jatchio dongkuenga ine Russian News Agency-na Gafur aganaha. Bobil dakgipa dolni dilgipa hospitaloni kate joka. KCP bobil dakgipa bobil dolni dilgipa Tokchom Nando JNIMS-ni security ward-oni joke kataha. 2003 bilsioni Nando patoko donenga aro a·doko koidirangoni ru·utbatsrange bichal ka·ako man·giparangoni saksa ong·a. Uko JNIMS Pomapet-o sana bananiko dakengachim. 2003 bilsio skango minister ong·gipa Francis-ni demechik Lunglingnia Elizabeth-ko 2009 bilsio contractor Krishna Das-ko so·otgipa aro an·tang baksa jak donggipa kobor ra·timgiparangko charape dal·dala mamilarang donggipa ong·a. Aro ua pilak mamilarangko bang·a dingtang dingtang gadangrango sandirokenga. CBI, Manipur Police aro gipin sandirokgipa agency-rang Nandoni mamilarangko sandienga, police uko rim·na sandienga ine koborna aganaha. Gong 200,500-ko election officer-rang rim·a. Lok Sabha election-na gong 50,000 ba una bate tangka ra·bataniko champengatahon, re·anggipa Mongolbar salo East Garo Hills a·jani election officer-rang gong 200,500 tangkarangko rim·taiaha ine uiataha. Ia tangkarangko chane da·o Meghalaya a·dok gimikko election-na skang tangkarangko rim·ani gimik gong 25,000,000 batengaha ine election officer-rang parakataha. Re·anggipa March-ni 16 tariko gong 20,000,000 tangkarangko South West Garo Hills a·jao rim·chengna man·ahachim aro uni ja·mano March-ni 20 tariko ba Ampationiko gong 300,000 tangkarangko election officer-rang rim·taiahachim. Re·anggipa Robibar saloba gong 100,000 tangkarangko Ampationikon election officer-rang rim·ahachim. Ia tangkarangko flying squad aro static surveillance team-ni officer-rang garioniko nirok sandiengmiting somairango rim·ahachim. Election-ni somaio gong 50,000 ba una bate tangkarangko ra·bitjachina gita election officer-rang manderangko uiatman·ahachim aro tangkarangko ra·bitengon kamni lekkarangko sakkina mesokchina gita uiatman·ahachim. Sansretgipa doktorko patoko chipata. Tripuraoni niksenggipa doktor saksa Doktor Pratap Saniarna kobor ra·timgipani jikgipako sansretani bidingo patoko dona nangani raiko on·aha. Ananda Songbadni uiatimgipa kamko ka·gipa kobor ra·timgipa Bapi Roy Chowdhuryni jikgipa sagipa ong·achim. Bapi Roy Chowdhury 2006 bilsio doktorni kosako West Agartala Police Station-o badi ka·aha. Badi ka·o janapani gita Doktor Pratap Saniarni ku·patiani gita badi ka·gipani jikgipa sagipa Srabani Deb Roy Chowdhuryko operation ka·na 2006 January-ni 7 tariko Care and Care Polyclinic and Medical Research Center, Palace Compound, Agartala-o donaha aro operation ka·ani ja·mano nanga gita sana bananiko ja·mano watataha. Maiba ka·e operation ka·ani sal 11-rangni ja·mano sagipa oksako man·aha aro Doktor Pratap Saniarni agan ku·patiako ra·taiaha, indiba sagipani oksa namkaljaha. Ja·mano oksa namkaljani gimin sakgipin sakgni Doktor Pratip Sarkar aro Doktor Pratip Bhowmik ma·angchi niataha, unon jakrani oksambengo pari dongako rim·na man·aha. Maiba ka·e ua report-o Doktor Pratip Sanial sansretaha ine nikaha. Ja·mano badi ka·gipa Kolkatao Doktor Om Tantiao niataha, jean Doktor Omchi changsate operation ka·taiaha aro oksambengo operation ka·ani bostu be·sreako man·aha aro uko ra·gale galaha. Minggipin koborrangko knangskana, me·chik bi·sa saksako kragija dake kal·akanina mande saksako rim·a. Turao me·chik bi·sa saksako kragija dake kal·akani gimin, police-rang mijal Budbal salni bako mande saksako rim·aha. Koborko on·atani gitade ia a·sel ong·ani mijal Budbar pringni 9 bajimango ong·aha. Ia a·sel ong·ani ja·mano me·chik bi·sani ma·a-parang Tura Women Police Station-o FIR ka·aiani ja·mano police-rang dosi dakgipa mandeko rim·aha. West Garo Hills a·jani SP Doktor MGR Kumarni uiatani gitade dos dakgipa mande bilsi 50-mang ong·ahachim. Aro ua me·chik bi·sana cha·ani on·gen ine noktangona rimangenba kragija dake kal·akataha. Me·chik bi·sako medical check-up-ona watataha aro dos dakgipa mandeko police-rang rim·aha ine Doktor Kumar parakataha. Da·alsani mongsonggipa koborrangko knatimsoenggipa sakanti pilakko mitela, re·baenggipa gital koborrangko knalo knangskana. Gitalgipa koborrangko man·sona gita channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepbo.